Neuze demat Sarjad, petra eo soñj war efed ar brezhoneg war an empenn? Bah, nous on kere en fait, em soñj eo un doare de soñjal arall quoi. Ok, trugarez Sarjad, kenavo. Ya, kenavo. Efedoù ar brezhoneg war an empenn. Penaos deskiñ ur yezh nevez, enfin, n'on ket skiantel tamm ebet, met deskiñ ur yezh nevez abred a sikour a grou traoù barzh an empenn hag a sikour evit bezañ dreist e yezhoù all, non? Ya, ya. Trugarez. Netra. Neuze petra eo soñj war efed ar brezhoneg war an empenn? Efed ar brezhoneg, se zo ar goulenn. Ya. Efed ar brezhoneg war an empenn, bah, soit un efed plijus, met petra ar, bre ar yezh pe an doare da gomz gant an dud tout se. Eviton me gomz brezhoneg aboe an ganet neuze kavan se enfin reizh met cheñchet tro spered ivez pa oan en em rentet kont 'vel da Xavier Grall tout se ne gomze ket brezhoneg met cheñch penn cheñch spered un tammig war ha penaos 'welez ar brezhoneg war Breizh dre vras. Ba evidon n'eus bet nemet efedoù pozitivel marteze tud a zo bet ba on a lavar istorioù Breizh Atao tout se marteze tud zo zo bet levezonet gant se re re a-youl met evidon n'eus ket evidon eo normal enfin reizh reizh eo gant brezhoneg. Trugarez. Neuze demat Louison. Ouais. Petra eo soñj war efed ar brezhoneg war an empenn? Bah. Trugarez Louison kenavo. Petra eo soñj war efed ar brezhoneg war an empenn? War an quoi? An empenn. An empenn. War an empenn war ar yezhoù. Ya. Trugarez. Demat, petra eo soñj war efed ar brezhoneg war an empenn? Ar empenn a ba me soñj mat-tre bout div yezhek. Dreist-holl evidoc'h, pa peus desket brezhoneg ez bihan, me soñj. Hag e kalz gwelloc'h kaout div yezh ha brezhoneg peogwir emañ Breizh evit deskiñ yezhoù all war-lerc'h. Kalz aesoc'h evidoc'h. Ok, bah, trugarez. Trugarez. Neuze, petra eo soñj war efed ar brezhoneg war an empenn? War petra? War an empenn. War un? War an empenn. War an empenn. War an empenn. Ah, setu ur brezhoneg war an empenn a zo mat-tre. Ma lak an empenn da kreskiñ div gwech muioc'h se prouvet e-barzh ur studiadenn skiantel. Neus lavaret deomp omp tud dreistordinal peogwir hon eus desket ur yezh, daou yezh d'ar memes koulz. Neuze ni hon eus ur spered diroet, ni zo un tamm mutant, ni zo kalz gwelloc'h eget ar re all. Super.